diaal, cɛ yɛn diaal ner, guäthni diaal ɛn te yɛn thi̱n. Mi ci kɔn gua̱a̱th ɛmɛ cop kɛ mal, dee kɔn lar ɣöö liak tëë Kuoth. Tëëkɛ carɛ mi banɛ nyuak kɛɛl. Ɛ carɛ mi cak ɛlɔ̱ŋ. Ya, kä diɛɛw jɛ dɔ̱ŋ ci kɔn liŋ kɛ gua̱a̱th mi ci duɔth dɔ̱k. Ɛ carɛ kɛ kui̱ ley ni da̱ŋ rɛw. Ɛ mi ci rɔ lar kɛ gua̱a̱th mi ci duɔth dɔ̱k. Duundɛ ɣöö ben nööŋ kä dämɛn ɛ te kɔn thi̱n. Tëëkɛ mi nyuth ɛ kɔn. Ya, pɛlɛ rɔɔdu piny agɔaa kɛ liɛŋdɛ. Bi guudɛ bä, bi wä liŋ. Ley da̱ŋ rɛw tin ruacɛ kɛ kui̱diɛn. Ley mi cɔal i̱ wan kɛnɛ yakɔ. Ɛn raan ŋäcɛ wan cäŋ ken puɔ̱nynɛ mi nɛn. La liŋ ley mi cɔal i̱ wan. Ya, diɛɛw jɛ mi ca ji̱ thiec kɛ wan, ŋäci wan ɛlɔ̱ŋ. Wan ley mi tɛtdɛ bi yɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p.